Wekaqu, dabe sobu tale. Sa sinai tiko o Saint Giles na gauna oqo. O Saint Giles sa buli me baleti ira era tauvimate ka vakaleqai na nodra vakasama. O ira tauvimate. Na gauna oqo sa lailai o ira na tauvimate, sa levu era curu yani kea o ira na itabagone e vakaleqai na nodra vakasama ena waigaga ni veivakamatenitaki. Gauna oqo sa sinai, sa sivia na iwiliwili e dodonu me tiko i kea, sa ra tu kina. Ni rogoca tiko. Na mate ca ni veiyacovi sa qai toso cake ga kena iwiliwili. E tekivu me boro o Setani e dua na rairai, ka sa vaka e gole kece kina na noda rai, ni sa qo na leqa. Na leqa. E dua ga na leqa. Laurai tiko ga ni leqa o koya. Waigaga ni veivakamatenitaki. Na sara iyaloyalo ca ni veiyacovi sa lai vakavure tu ya, na mate ca ni veiyacovi, na kucu ena loma ga ni vuvale. Na ka au leqataka tiko, e raica tiko o Viti ena gauna oqo, it's just a problem. We can solve that problem. We can solve. Mai na ilavo mai vanua tani, sa kau mai, sa baleti Viti. Baleta me valuti kina qo. Fight against drugs. Ya na ka e vakatukuni tiko. Ia au via kaya, ni rogoca vakavinaka. E veivakawelei na tevoro i kea me vagaluya tu ni ka oqo, qo e ka vakayalo. E leqa vakayalo. Na ka vakayalo ga, na vosa ga ni Kalou ena qai rawata me veisautaka na draki sa tu qo e Viti, sega tale ni dua na ka. Sega ni dua na kena ikarua, sega ni dua na kena ikatolu, sega ni dua na kena ikava. Ke sa gole tani tiko o Viti mai na vosa ni Kalou, ke dou gole tani tiko kemudou mai na vosa ni Kalou, dou qarauna sara vakavinaka, e sega tale ni dua na kena ikarua e tiko e vuravura mo dou vakaisosomitaki kina. Na ka e rawa ni vukea nomudou leqa. Me rawa ni vukea nomudou leqa, walia nomudou ka kece ga dou sotava. Na wekaqu, na Turaga o Jisu Karisito e tukuna tiko na bogi nikua, dou vakatawa. Dou vakatawa. Dou qarauni kemudou vinaka. E rogoci na lesoni nikua oqo, de na lako mai na Turaga, ni sa lesu mai qai raici kemudou ni dou moce. Ni dou moce. Ni qarauna na dau moce. Na moce e tiki ni bula ka yaga vei keda na tamata meda dau moce. Kila ni o sa segasega tiko ni moce, o sa na malumalumu, o na tauvimate. Na moce e tiki ni noda bula. Ia mo ni kila, sa meca kaukauwa ni noda bula vakayalo na moce. Tukuna vei koya tiko yasamu, na kemu meca ga na nomudou moce. Kemu meca tiko ya. Kemu meca. Kemu meca. Talatala, e moce, moce vakacava, moce vakacava? Ni moce na yaloda, eda sega ni kidava rawa kina na cava na dina ni ka e dodonu meda cakava. Ni moce tiko na yaloda. Ni dodonu mo masu, sega. Dodonu mo lai lotu, tiko i vale. Sa moce, sa moce. Tukuna vei koya tiko yasamu, kua ni o vakamocea tiko na yalo oqori. Kua ni o vakamocea ira tiko, kua ni o vakamocea ira. Vakayadrata, vakayadrata. Qarauni kemudou, matai ni ka oya. Qarauni kemudou, qarauni kemudou. Dua na turaga o koya veiliutaki tiko i ke. Turaga veiliutaki tiko i ke. O koya e cegu mai na 2019. Koya na assistant commissioner ni prison. Valeniveivesu. Assistant commissioner turaga oqo, koya vosavosa tiko. Tu cecere ya. Tu ya, vinakata o vuravura me lai cakacaka kina. Ra qai offer mai vei yasai vuravura ni gauna sa cegu kina. Qai tukuna o koya, au sa sega ni via taura tale qori. Au sa bori talatala koroi. Mai na gauna ya me yacova oqo. Mo koya. Au kauta tiko mai na itukutuku oqo, baleta niu lako i na hotel, au dau vakacurumi au na hotel. Au qai lai raica tu na levu ni moce. Na moce. moce. Na moce. Sega ni kidava ni dua tale tiko na ka e tiko. Na turaga oqo, o koya sa biuta sara ga. Sega ni via kauaitaka o koya na isau levu mai vanua tani. O koya sa tukuna o koya, au sa lako ina veivakalotutaki. Na veivakalotutaki e lako tu kina o koya, sega ni saumi. E cici mai, cici yani ena veibogi. Sega ni dua na ka e solia vei iratou. E vakayagataka ga na nona gauna ki na cakacaka ni lotu nei Jisu. E dua na yadra. Vakacava mada o iko, vakacava mada o iko, vakacava mada o iko. Vakacava mada o iko. Qarauni iko, qarauni iko. E na ka e tukuna tiko na iVolatabu. Dou qarauni kemudou. De na lako mai o koya, qai raici kemudou ni dou moce tu. O ni yabia, yadra. Kemuni na mekameka tiko i ke, ni yadra. De sa moce tiko na yalomuni. Ni mai meke tiko i ke, ni sa bera sota tu kei Jisu. E taroga tiko na lomaqu oqo. Dauraivuli e tiko voli kemudou maliwa oqo, dua na dauraivuli. Dauraivuli. A cava tale o mai lotu kina? Sega ni sa rau tikotiko ga na nomu dauraivuli ya kei na kemu isau. A cava tale o mai lotu kina i ke? Baleta e levu na cakacaka vakamatanitu era sega sara tu ga ni via lotu. Era tu ga, kila na cava? Dauraivuli, sa yadra na yalona. Sa kidava o koya na ka au cakava tiko oqo e sega ni yaga vei au i kea. Sa kida o koya, sa kida. Sa kida o dauraivuli. E sega, o yau na noqu cakacaka oqo vakadauraivuli, kequ isau, cakacaka vakamatanitu. E sega ni dua na betena vei au ena taudaku ni bulubulu, baleta noqu tiko i ke e yalani ga ka cava ena dua na siga. Qarauni kemudou vinaka na vosa ya. E rua na ka au sa via tukuna. E rua na ka e cakava tu qo na Kalou, ena sega ni kila rawa e dua na tamata. E vunitaki vei iko, vunitaki vei au. Koya na tamata vuku duadua i vuravura. O ira scientist rogo lelevu duadua i vuravura. Qo na ka e vunitaki vua na tamata. Ka dodonu me qaqarauni vakavinaka, ni dou sa sega ni kila na siga se na tiki ni siga ena lesu mai kina nomudou Turaga. Qaqarauni, qaqarauni, qaqarauni. Emeni. Okay. Qo na ka mo rogoca nikua. Mo dou yadrava, mo kidava ena veisiga, ena veisiga, ena veisiga. Dua, e vunitaki e matamu na siga ko na mate kina. Sa bau rogoca e dua i kemudou na luvequ, o yau na siga Lotulevu mai qo au sa na mate. Sa bau rogoca e dua? Sa bau rogoca e dua? Jisu ga e tukuna. Jisu ga e tukuna. O yau na lako i Jerusalemi, era vakamatei au. Au, Jisu ga, Jisu ga. Jisu ga e tukuna. O iko kei au, e sogoti vei kedaru me daru kakua ni kila na siga mo na mate kina. Which is very good. Sa rui vinaka. Baleta na cava? Baleta niu sa sega ni, meu kidava rawa o yau niu sa sega ni kila niu sa yadra mai. Meu kila niu sa sega ni kila oya, e dodonu meu sa qaqarauni sara ga vakavinaka. Na yaloqu, na yaloqu, na yaloqu me qaqarauni. De na yaco mai vei au a mate, me tukituki mai mata ni yaloqu ena bogi nikua. Na yaloqu me savasava, me vinaka, me donu tu vua na Kalou. Vakasausau mada i kea. Vakasausau mada i kea. Au taroga, e vakacava tiko na yalomu na nomu sa lotu tiko qo? Se lotu cava o lewena, e donu tiko na yalomu vua na Kalou? E vinaka tiko na ivakarau ni nomu vosa, nomu veimaliwai, nomu raici karua, nomu raici gay, nomu raici momo? E vinaka tiko na yalomu? Se duka veluvelu tu ka ko cati ira tiko na wekamu? Rogoci au, sa bera qori na wekaqu. Sa bera, sa bera, sa bera. Na gauna e tu kina vata kei Karisito e dua na tamata, e buli vou, e lako tani na ka makawa. Vakacava tiko na yalomu? Vakacava tiko na yalomu? E set tu. Dua na makubuqu lailai qo, ni dau cori ga mai, cori ga mai vakalailai, dua na ka e donu vua, dau tukuna vua, set. Tukuna vei koya tiko yasamu, kevaka e set tu na yalomu qori, tukuna vei koya tiko yasamu, set. Set, partner. Ke sega ni set, saga me set na bogi nikua. Emeni? Koya qori, na yalo qori me set. Me set. Me donu. Me donu. Kidava o koya. Dua, ya na ka e vunitaki vei iko. Siga ni nomu mate e vunitaki vei iko. Kei na kena karua, koya tukuna tiko o Jisu ena lesoni qo, dou vakatawa, dou masu, ni dou sa sega ni kila na tiki ni siga ena lako mai kina na Luve ni Turaga, Luve ni tamata. Kena karua ya, kena karua e vunitaki vei keda. De lako mai na bogi nikua se lako mai na mataka, e vunitaki vei keda. Baleta kevaka ena soli tu vei keda, a nomu siga ni mate oqo sa na soli vei iko. Nomu siga ni mate sa na soli vei iko oqo. Kila na cava? Levu vei keda oqo ena mateni wavoki sara tu ga, cakava tu na ivakavaca, ni sa voleka sara na nona siga, sa qai mai lotu veivutuni. Ia e vunitaki vei iko mo kakua ni kila, ena bogi ga nikua mo sa cakava kina e dua na vakatulewa. Emeni. Vakasausau i kea. Ena vuna e vunitaki kina vei iko na nomu siga ni mate, me rawa ni lako yani e vunau ena bogi nikua. Keu kila ni tu cala tu na yalomu, sa moce vakalevu. Moce tiko, sega ni kidava na ka. Ni ko sa moce ga o sega ni kidava e dua na ka. Ke sa moce tiko na yalomu, rogoci au sara. O iko e nomu bogi vinaka na bogi nikua. Ke o mekemeke tiko, ke o lako mai Korotogo, se o lako mai Navutulevu, se vei na vanua o lako mai kina, se mai Namoli, ke drau sega ni sota tiko kei Jisu, qarauna. De takoso mo mate na bogi nikua, sa bera. Keda tiko ga i ke, qai lako mai na ualoka. Dua na ualoka levu me lako mai na bogi nikua. Qai cereta kece na koro oqo ena bogi nikua ni da moce tu. Cava na yaco? Vakacava o iko? Vakacava o iko? Vakacava o iko? Sa rawa ni o rawata na bula tawamudu ena nomu lotu tiko qori? Se sega sara tu ga ni sa dei na yalomu. O yau, vakadeitaka tiko na yaloqu ena mataka nikua. Niu tiko vua ena mata ni Turaga. Turaga, au sega ni via lako i eli. Au via lako ki lomalagi. Noqu masu ena veimataka ya, ena veisiga kece ga, au rere na lako i eli, Turaga. Au vakadinadinataka tu niu tamata ivalavala ca, au na lako kina i eli, au kerekere ni buli au vou me rawa niu lako ki lomalagi. Vakacava o iko, o bau kidava tiko ya? Se o wele sara tu ga? Wele. Sa veivakawelei ko vuravura. Veivakawelei. Vuli, veivakatorocaketaki, ka vakailavo, veika lelevu sa tu mai qo. Eda sa goleva, eda sa goleva, eda sa goleva. Eda sa dina kina, dina kina, dina kina. Da qai sega ni qarava vakavinaka na noda Kalou. Ni yadra na yalomu, o iko na dau wili Vola Tabu. Tarogi koya tiko o Samu, kua ni sauma de na qai o kilai ni ko segasega tu ni dau wili Vola Tabu. Tarogi koya tiko o Samu. O iko dau wili Vola Tabu se sega, kua ni sauma. Kua ni sauma de o na qai kilai. Io, lotu tiko. Ni dua e lotu qai sa segasega ni wili Vola Tabu, rogoci au, sa moce na yalo qori. Vosota, o iko sa moce. Ia au sa tu sara tu ga qo meu vakadra tiko. Ke o mekemeke tiko i ke, e sega ni kilai mai lomalagi ya. Noqu vunau tu yani qo, sega ni kilai mai lomalagi ya. E kilai ga ni sa yadra na yaloqu, meu sa vakadodonutaka na yaloqu vua na Kalou, me savasava e matana ena veigauna kece ga. Emeni? Ni rogoci au, ni rogoca. Na lotu ena gauna vou oqo sa lotu vakaca ka lotu veilaroi. Sa lotu vakarairai. Sa lotu ena gauna oqo. Sa sega ni da dina kina. Sa sega. Sa lala na valenilotu levu qori. Dou basu koya ki ra. Sa lala. Sa sega na tamata e lakova. Sa wele na tamata. Lima na siga ni nona cakacaka. Siga Tabu me lai lotu, qai sa sega tu ni rawa ni lako. Ya sa ivakarau ni tamata lotu nikua. Lotu sara tiko ga o koya. Lotu Wesele sara tiko ga. Siga dina sara tiko ga. Ia sa besebese tu na curuma na vale. A dua na vakaloloma levu. Tukuna o Jisu, qarauni kemudou vinaka. Qarauni iko vei iko. Tukuna tale vei koya, qarauni iko ga vei iko. Tukuna vei koya, qarauni iko vei iko. O iko ga. Sa donu. Cava na imatai ni ka au via tukuna? Qarauni iko. Qarauna, qarauna. Tukuna o Jisu, dou qarauni kemudou. Qarauni kemudou. Kena rua oqo. Dou vakatawa. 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 Tamata vakatawa. Tamata oqo, o koya na tu vakarau tu na veigauna, nona iyaragi ena tu ga e ligana, baleta o koya e yadrava tiko o koya na meca e lako mai, koya na vakatawa tiko. Ena vakatawa, ena tu cake tu na tamata ivakatawa, me kilai ni yadrava tiko o koya e dua na ka. O ni na lako tiko i, koya na gaunisala i ra ya, matamata ni lomabai ni kovana i ra ya. Tu na veisau yadra, veisau tu ga. Veisau tu ga. Veisau tu ga. Cava e veisautaki tiko ya? O ira era vakatawa tiko na. Era yadra tu ga. Na wekaqu, ni rogoci au. Tukuna o Jisu, dou qarauni kemudou vinaka, dou vakatawa. Sa rauta na wele, sa rauta na moce, sa rauta, sa rauta vei keda na tamata lotu. Sa rauta. Vakatawa, vakatawa, vakatawa. Marika 14, 38. Dou vakatawa me kakua ni rawai kemudou na vere. Ya na vosa mai Kecisemani. Kila na cava? Sa lai masu o Jisu, lesu mai, raici iratou ga ni ratou moce. Lai masu, lesu mai, ratou sa moce. Kena ikatolu, lesu mai, ratou sa moce ga. Tukuna o koya, dou tucake. Dou tucake, sa lako mai qori o ira na meca. Gauna e tucake kina ya, ratou qai dro kece na moce. Koya ga e yadra ka masu tiko, qai tu doudou ena matadra na sotia. Ni ko moce, sega tiko na masu. Ni ko moce, ni ko moce, rogoci au sara. Ni na lako mai na kemu meca, ena rawai iko, o na dro, o na sega ni tu veicoqacoqa. Ni sa lako mai na kemu meca. Na keda meca sa tu qo. O i ga ga na veivakamatenitaki sa tu qo ena noda Viti, tu qo ena noda veikorokoro. Au sega ni vakabauta ni galala kina o Wainiyabia. Baleta dou tiko ga ena tolo ni sala mai na siti qo ki na siti o Suva. Ra tiko qo ira taukei ni siti mai Lautoka, ratou mai Namuli. Na lisi mai na siti levu ya, ratou tara kece tiko, ratou mai Namuli. Ratou na noqu ivavakoso ratou tu ya. Noqu dauniyau e tu qo. Da via kere ilavo vua, bini tu vua na ilavo. Qasenivuli liu tiko o koya. E lako tu mai me mai tokona tu na cakacaka ni veivuke. Au vakabauta ni sa dua na yadra ya. Sa yadrava tiko o koya, e. O yau kevaka au tiko i sena qo, sega. O yau meu sa muri yani. Lako yani. Meu sa lako yani. Wekaqu. Vakatawa. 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 Emeni? Vakatawa, vakatawa tiko, kidava tiko. Na meca sa volivoliti keda tu qo. Keda meda sa vakatawa. Meda sa vakatawa. Meda yadra. Meda kakua ni moce. Sega ni dau moce na ivakatawa, e sega. Sega ni dau moce. E yadra tiko o koya. E yadra tiko o koya. Sa vinaka, meda vakatawa vakacava? Rogoca na kena ikatolu. Tukuna o Jisu, masu tiko na wekaqu. Sa dua na ka sa vucevucesataka na lotu Wesele qo, na masumasu. Vosota, au sa tukuna sara yani vakadodonu qo. Ke via kilai na bula vakayalo ni dua na valenilotu, dua na isoqosoqo lotu, rogoca. E sega ni tiko ena ripote ena Bose Vula Vou. Cava na ka vakayalo? Sega. Rawa ni lasu o vakatawa. Bose Vula Tolu, rawa ni lasu o talatala, veitalatala qase. E totoka tu na ka kece qo. Okay, ke via kilai na bula vakayalo ni dua na vanua, dua na vavakoso, tuva e dua na nomu, so, dua na ituvatuva ni masumasu. Tuva. O na qai raica na kena lala. Ya sara ga na itukutuku ni veika vakayalo ena dua na valenilotu. Ni rogoca. Qo e dua na lotu sa vucevucesa sara na masumasu qo, na lotu Wesele. Sa lau sara ga. Se, mo kua tale ni jiva, mo kua tale ni jiva, meu sa tukuna sara yani vakadodonu. Era masumasu na veimatalotu, veimatalotu, matalotu. Lotu Wesele sega ni rawa vakadua. Sega ni rawa. Io, ira sa vakila tiko na kaukauwa ni Yalo Tabu ni ra masumasu. Io, kedatou, tou qai kaseti ira tale tiko na, sega, sega ni dau vaya na Yalo Tabu. Me sega ni vaya mai vei? E dau vaya. O iko ga o sa sega ni o rawata. Ni dua e vakatawa ena masu. Lotu Wesele, sa toso tale mada meda masumasu. Kila na ka e kila kina lotu Wesele, na masumasu. O Joni Wesele e vakatakila na duruna ena vanua e tekiduru kina, e vakamawe na duruna ena levu ni nona dau masu. Ia nikua oqo na lotu Wesele sa dua na isoqosoqo lotu sa segasega sara ni dau masumasu. Sa tekivu ga veitalatala. Toso vei ira na ivakatawa, o ira e tu ra, kila na cava e jabeni kina o keitou? Keitou jabeni ga ena gunu yaqona. Poso mada i kea mo ni vakila na dina ni ka oqo. Eda sa tiko ena iotioti ni gauna. Me rogoca o Viti, rogoca o vuravura. Ni sa vunautaki tiko e dua na dina ena loma ni lotu Wesele, me yadra, au lomana, baleta sa sega ni vakatawa tiko o koya me vakatawa me masu. Sa lala na veivalenilotu ena masumasu. Dua ga dou na kila tiko na dina ni nomudou valenilotu qo. O vakatawa ena rawa ni tukuna vei au. Ni na oti qo na itarogi koya, vakacava tiko na masumasu keri. Vale voleka tu ga qo. E yawa sara o Navua, ni yaco sara i Navua. Ni yaco sara i Navua. Cakacaka i Navua. Ia ni qiri toka na lali keri voleka tu ga qo, sega sara ni veilakoyaki. Ya na moce. Ya na mate vakayalo. Sa rui sivia na vunau vakamoce gone sa tu vei keda. Mai sa moce rawa tu, qai mai gudei koya tale na ivunau a kauta mai, me sa qai moce lutu sara kina. Me lako na vunau katakata, me vakayadrati na yalona, me rawa ni tucake kina, me lesu vua na Kalou, me rau sota kei Jisu. Rogoci au sara. Tamata e sota kei Jisu e tamata dau masu. Tamata e sota kei Jisu e tamata dau wili Vola Tabu. Tamata e sota kei Jisu e tamata dau lotu. Tamata e sota kei Jisu e tamata dau lolo. Ke o sa sega ni rawata, sa bera ni yaco yani kei ira o Jisu. O sa lotu Wesele tiko, se o lotu cava tiko, sa bera ni yaco yani o Jisu. O yau kauti Jisu tiko mai me yaco yani keri me rawa ni o vakabulai. E sega tale ni dua na sala eda na vakabulai kina. Eda na vakabulai ga ni sa yaco yani o Jisu ena noda bula. Rogoca na veiwekani. Rogoca na otioti ni tikina e qai vaqo o Jisu. Ia na ka kau sa kaya vei kemudou, kau sa kaya vei ira kece ga, dou vakatawa. Na vosa ya e lauti au sara ga nikua. Ka sega wale ga ni vosa vei ira na Isireli, vei iratou na tisaipeli, sa sega, tukuna vua. Na ka kau sa kaya vei kemudou, kau sa kaya vei ira kece ga. Tamata kece ga, matalotu kece ga, dou vakatawa. Dou vakatawa. De na yaco mai o koya ena yakavi, lomaloma ni bogi, tagi na toa, se kida na mataka, qai yaco mai, qai raici kemudou ni dou moce. Ya na lesoni nikua qo, koya na lesoni lako tiko. Wai ni Abia, vakacava? Sa rawa ni o yadra ena mataka nikua, ena bogi nikua, rawa ni o yadra, sa rawa ni o yadra. Vakacava na lotu vakavuvale e caka tiko? Au tarogi kemudou. Dou lotu tiko vakavuvale na veimatavuvale kece qo, e laga tiko na sere, e waqa tiko na icabocabo ni soro, iko ta, o vakawaqaca na icabocabo ni soro, se o gunu yaqona vakasivia tiko, o mai kedru ka moce, sega na lotu vakavuvale. Kemudou sa vakararavi vei cei? Ni dou sa sega ni qarava rawa na Kalou vakavuvale, dou sa vakararavi vei cei? Sa rauta na lasu. Sa rauta na lasu. Ka tukuna kina o Jisu, o ira oqo era vakarokorokotaki au ga e gusudra, na yalodra e yawa tani vei au. Maciu 15:8. Ni rogoca na wekaqu. Au taro tiko vei kemudou na lotu Wesele. Kemudou lotu tiko vakamatavuvale. O iko ta, o liutaka tiko na lotu. Mo lai caka lotu vakacava ni o moce lutu tiko? Baleta ni o gunu yaqona sivia. Ya ga. Moce mada vakayakavi, qarava na nomu matavuvale, qarauni kemudou vinaka. Qarauna. Eda sa tiko ena iotioti ni gauna, sa kaukauwa sara na ivunau via tukuna tiko nikua. Eda sa yadra. Sa yadra. Yadra. Sa veivakawelei na vuravura oqo. O rawa ni yadrava, vakayadrati ira na gone ena lima na siga mera lai vuli. Vakayadrata. Wake up. Don't be late to school. Don't be late. Wake up, wake up, wake up. Ia rogoci au. On Sunday, sa qiri na lali mataka lailai. Sega sara ga ni o veivakayadrati, baleta o iko mada ga o sega tu ni yadra, o sa moce ka dina sara tu ga. Ya sa irairai tu ni lotu nikua. Sa sega ni lotu dina ya. Sa sega. Me kila na lewe ni lotu, sa sega ni lotu dina ya. Me qai 10 ga na kaloko, da qai veiusuusu yani na loma ni valenilotu qori. Na lotu vakarairai. Na Kalou dina ga eda qarava ena mataka lailai na masumasu. Na Kalou dina eda qarava na 10. Lala tale na lotu ena yakavi. Sa lasu na vakarau ni lotu. Dou qarauni kemudou vakavinaka. Dou vakatawa. Dou masu. Na wekaqu ena yakavi nikua. Au sa tukuna vei kemudou. Sa tukuna tale ga vei ira na tamata kece ga mera kila. Mera kila. O Jisu ena nona tukuna oqo, ni rogoca sara. Ko e lomani iko, e kauwaitaki iko, e via sereki iko, e via vakabulai iko. Ena yakavi nikua, ya na vuna e tukuna mai kina o koya na vosa. Na wekaqu, matai ga, yadra, yadra, tukuna vei koya, yadra. Vakayadrati koya, vakayadrati koya, yadra, yadra, yadra. Ya, mo yadra. Tukuna o Jone Wesele, sa tarogi, e talatala, sa vunautaki eli vakalevu o iko. E cava? Tukuna o Jone Wesele, e vinaka cake meu sa tukuni eli vei kemuni ena gauna oqo. E ca, Ni ko qai lai kida mai na moce, sa o kida tu mai ni o sa tu i eli. Sa vinaka cake mo sa rogoca oqo. Na wekaqu, na yakavi nikua, au sureti iko vei Jisu. Qarauni kemudou, qarauni iko, qarauni iko. Kena karua, vakatawa. Kena katolu, masu. Mo rawata ya. Mo rawata. Ke o lotu tiko, o sega tiko ni rawata na veika kece oqo, sa bera ni yadra mai na yalo oqori. Sa moce lutu ka dina sara tiko ga. Au tu qo me vakayadrati qori ena yaca i Jisu. Me sereki na veiyalo kece ga ena yaca i Jisu ena yakavi nikua. Tu cake ga ena vanua o tiko kina qori, kua ni lako mai ke. Vanua ga o tu kina qori, tu cake. Dolava na yalomu vei Jisu me rawa ni cakacaka yani ena bogi nikua. Na kaukauwa ni bili kei vuravura oqo sa vakamocei keda. Mocei keda sara ga meda moce lutu vakayalo. Tu cake mai keri. Tu cake tiko mai keri. Na wekaqu. Lako mai. Lako mai. Lako mai. Lako mai. Dolava na yalomu vei Jisu ena bogi nikua. Ni ko sa tamata vakabulai vei Jisu, o na tamata dau lotu, wili Vola Tabu, masu, lolo. Liaci iko ena bogi nikua. E sega ni o tamata lotu vakabulai ke o lewe ni lotu Wesele. E sega ni o tamata lotu vakabulai ke o siga dina. Sega, ke o dau vunau, caka masumasu. Eda sa vakadinadinataka tu qo na vosa ca, na ivalavala ca e lako tu ga vei ira kece ga na vakaitavi vakalotu ena gauna oqo. Jisu ena sereki iko ni ko lako mai ena yaca i Jisu ena bogi nikua. Sa mosita na yalo oqori o Jisu. E gadreva sara ga me sereka ena bogi nikua. Ka dodonu me sa tabu, me tabu, ka dodonu me rauta, rauta. Cakava na ka dodonu mo cakava. Taroga na Yalo Tabu me liutaki iko. Taroga na Yalo Tabu ena nomu masumasu vagumatua. Ena sauma vei iko o koya. Sa rauta na moce lutu. Nanumi iko. Nanuma na nomu bula de qai bera. Keda yadudua. Sa yaco tiko yani na vosa ni Kalou na yalo oqori se sega? Dau reject-taka tiko na veigauna. Qarauna na nomu lotu. De sa ka vakarairai tu ga. Sega ni o vakabulai. Ke sa yaco mai na siga ni Turaga nikua. Cava na nomu isau ni taro vua ena bogi nikua? Jisu e tu vakarau me sereki iko ka vagalalataki iko ena nomu iVakabula. Kua ni wele. Sa rauta na vakaoti gauna. Vakayagataka nomu gauna ena ka yaga vei iko mo vakabulai kina. Vakayagataka nomu gauna. Kua ni vakalusia nomu gauna ena ka e caca wale. Vakayagataka nomu gauna ena cakacaka nei Jisu ena veika vakayalo. Jisu ga, Jisu ga. Jisu ga e noda iVakabula na wekaqu. Sega ni bera na bogi nikua ke o dolava na yalomu vei Jisu. Kacivi koya na bogi nikua, Jisu. Jisu, au via bula. Jisu. Dolava na yalomu vua na bogi nikua. Ke o dau lotu tiko ga vakarairai ena nomu bogi na bogi nikua. Ke o sa lotu ga ena lotu vakayacani. Sa beca tale eso na soqoni. Sa vo levu. Lako mai vei Jisu ena bogi qo. Ke sega tiko na lotu vakavuvale, na wekaqu, o iko e nomu bogi nikua ta. Mo raica tale nomu bula. Me maroroi nomu vuvale. Dou lotu vakamataka vei Jisu. Kacivi koya ena bogi nikua me vakabula na nomu vuvale, na nomu vanua. Jisu, Jisu, Jisu. Yes, Lord Jesus. Naka Turaga. Kemuni na vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Jisu ga. Jisu ga. Jisu ga. Koya na bulia vou na noda bula. Ena vakayadrati keda mai na moce vakayalo. Eda na yadrayadravi kina, eda na vakatawa. Ni ciqomi Jisu. Ni ciqomi Jisu. Mo ni kaya, ko ni sa noqu. Ko ni sa noqu. Au sa nomuni. Na wekaqu, rogoci au. Ke sa vakila na dina ni vosa ni Kalou oqo ena bogi nikua, qai masu vata kei au. Qai masu vata kei au. Kevaka e sega, kua, kua ni o cavuta wale tu ga mai gusumu na ka qori. Baleta na Kalou e raica tiko mai na yalomu. Rogoci au tale. Kemuni, kemudou na dau veivakalotutaki, dou coiri tiko qo. Qarauna. De ka vagusu tu ga na ka dou cakava tiko. Na yalomudou e yali. Kua ni masu vata kei au ke sega ni yalomu. Kua, kua, kua ni vakaisini iko tiko. Kua. Masu ga o koya sa dolava na yalona vei Jisu ena bogi nikua. Sa vosa rawa vei au na Yalo Tabu meu cakava na ka qo. Meu tukuna, qo sa qai matai ni gauna meu tukuna kina. Kua ni o masu vata kei au ke o sega ni dolava na yalomu vakaidina vei Jisu. Kua. Kua ni o vakaisini iko tiko. Baleta qori na gusumu wale ga e vosa mai. Na yalomu e yawa tani mai vua na Kalou. Vinakata na tamata me masu vata kei au, na tamata sa dolava na yalona vei Jisu. Tamata sa soro. Tamata sa vakila ni tarai koya na vosa ni Kalou. Tamata qo me qai masu. Me masu na tamata qo. Ke sega, kua. Kua ni o vakarorogotaka tiko na Kalou ena gusumu. Na yalomu me vakarorogotaki na Kalou. Ia na Kalou e raica tiko mai na bogi nikua. Masu vata kei au. Turaga Jisu, au sa rogoca na nomuni vosa. Au sa vakabauta ni o ni sa voleka ni lesu mai. Vinaka vakalevu na nomuni veivunauci meu qarauni au, meu vakatawa, meu masu. Au sa dolava na yaloqu vei kemuni, kau vakatusa niu sa tamata malumalumu ka ivalavala ca. Ni vosoti au, noqu Turaga. Au kerea mo ni bokoca laivi, vakasavasavataka na noqu ivalavala ca. Au sa dolava na yaloqu vei kemuni, kau sa ciqomi kemuni mo ni sa noqu Turaga. Kemuni sa neimami Kalou, Tamai keimami. Kalou levu, dua na bogi duatani na bogi nikua. Era sa na dui raici ira, na dui liaci ira, ena dui kilai ira ko e lotu vakarairai, vakagusu wale ga. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na veisureti sa vakayacori na bogi nikua. Neimami mate sa na baleti keimami ga. Kemuni o ni sa kaya, o iko na Luve ni tamata, uvuca na davui ke o sa raici ni lako mai na iseleiwau. Ke na sega ni o uvuca, nodra mate o na beitaki kina. Ia ni o sa raici ni lako mai na iseleiwau ka uvuca na davui, nodra mate sa baleti ira ga. Vinaka vakalevu na Kalou ni sa nodra ga. Nodra mate sa na baleti ira ena bogi nikua. Turaga neimami Kalou, au sa vakavinavinaka ni ra sa dolava oti na yalodra vei kemuni ena bogi edaidai. Kau sa nuitaka sa sereki, sa galala. Era sa na kida, ra yadra mai na moce, me ra qarauni ira, ra vakatawa, me ra masu. Vinaka vakalevu na Kalou na bogi nikua. Tauri ira, vakalougatataki ira, tekivu vei ira tiko na kaukauwa ni Yalomuni ena bogi nikua. Masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Amen, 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 amen. Tu cake tu, tu cake tu, tu cake tu. tiko eso i keri era sa qai soli bula vakadua, era sa qai vakatulewa nikua me ra sa solia nodra bula vei Jisu. Ko era sa qai kida ra yadra me ra kila ni sa dua na ka dina o Jisu. Lako i sana qo vei au, sana qo. Sana, toso sana, toso ga, toso. Toso sana. Toso. Kevaka e dua e tiko keri, toso sana ga tu vei au. Sana, sa qo i matau. Lako kina. Tou sa wawa tiko mai kea o ratou na dauveiqaravi, me ratou taura na yacamuni. Lako i sana ga tu. Lako. Se o lotu cava, se o lotu cava. Sega ni mai sureti ke, mai lotu Wesele, mai sureti ke, mo drau sota kei Jisu, drau lako vei Jisu. Koya. Lesu tale ki na nomu lotu. Vinaka vei kemuni kece na tiko qo. Vakavoui nomu bula ena bogi nikua. Vakatara na Yalo Tabu ni Kalou me vakavoui iko. Ke o sa vucevuce sara tiko na lotu, o iko via vakavoui nomu bula. Sa sega ni o koya qori lai vakarau lotu. Ke o sa segasega tiko ni dau wili Vola Tabu, vakavouia. E dodonu mo wili Vola Tabu. Ke nomu Jisu, o iko tukuna tiko ni nomu Jisu, o Jisu qo. O Jisu ga qo, qo na nona vosa. Qo. Ia na tamata e sema vei Jisu, ena sema i ke. Ia ke o sa segasega ni dau wili Vola Tabu, o kaya vakacava tiko ni o sema vei Jisu? E lasu. E lasu tiko iko. Lasutaki iko tiko na yalomu. O yau niu sa sema ga vei Jisu, sa qai taleitaka qo. Au a segasega tu ni dau wili Vola Tabu. Gauna ga au sa soli bula kina, sa noqu naba dua sara ga qo. Mai na gauna ya me yacova qo. E ya na ka au tukuna tiko kina. Ke o sa soli bula tu, qai sa sega ni taleitaka tiko na vosa ni Kalou. Sa mate sara tiko ga o kedaru, sa oti sara tu ga. Sa oti sara tu ga. Nomu bula vakayalo sa via vakavoui sara ga. Vakacava na masu na lolo? Vakacava na masu na lolo? Sa sega ni rogoci na lolo ena noda itutu ni vunau vei ira na qase ni lotu. Sa sega. Vei ira na italatala me ra tukuna mai, lolo, lolo, lolo. Sa sega ni rogo vei ira. Baleta ni sa sega ni cakava. Me ra tukuna vakacava na ka era sega ni cakava? Sega ni dua e tukuna na ka e sega ni cakava. Ni dau lolo. Ni dau lolo. Ni dau lolo. Ni masu. Ni masu. Ke o sa sega ni cakava tiko na va na ka qo ena isoqosoqo lotu cava o lewena, rogoci au sara, o iko gadreva na veivakavoui. You need the transformative power of Jesus Christ. You need it. O iko vinakata ena bogi nikua me vakavouia tale, vakavouia tale na nomu bula. Na wekaqu sa nuitaka bogi nikua, sa na vakavoui nomu bula. Sa na vakavoui. Sa na vakavoui. Drau sota kei Jisu. Koya ga ena qai vakavoui nomu bula. Kua ni sota kei talatala, kua ni sota kei na lotu Wesele, kua. Kei na nomu itutu vakadauvunau se daumasumasu, kua, kua. Sota kei Jisu. Koya ena qai buli iko vou. Vinaka vakalevu. Da dabe sobu tale bogi nikua. Tiko eso e tauvimate. Se o ni bulabula vinaka. Kua ni dua e mai vakamenemene o koya e rawa ni bobo ga. So e lako tu mai qo, e mosi na durumu. Mosi ga na durumu na cava, bobo yani. Walia ga na waliwali na yaca i Jisu e bula. Emeni? Ia. Ke o sa qase tale ga 60 ki na 70, rogoci au. Mai masulaki se cava, sega, sa sega ni rawa ga. Sa sega ni rawa ni reverse. Mai kerea ga vei au, talatala, au sa kerekere meu sa liu yani ki na ibulubulu. Ia ga. Io. Lai wilika na Dauvunau 12, na noda bula e tiko kea, na buawa mai na mata, didivara mai na daliga, malumalumu mai qo, malumalumu na duru. Ia kece na ka me vakatakila vei iko ni ko sa qase. Ia ni o mai masulaki tale tiko, o iko sa via gone tale tiko, sega ni via qase. A dua na ka vakaloloma. Ai, sa tukuna na iVola Tabu ni da na qase mai sa na yaco ya. Sa donu? Mai. Mai. Sa 16 na gone, tabagone, era mate ena kenisa na yabaki ga qo. Vakasamataka, e sa wiliwili levu. Ia sa dua tale ga na binibini kenisa e tiko qo na gauna ni veimasulaki. Ke so e tiko i ke, o Jisu e rawa ni vakabula na mate ya. Sa ra bula oti. Ko era masulaki na gauna vata qo, era bula. Sa vakaluveni tale, kenisa ni kato ni gone. Sa vakasukai mai CWM, ko na valenibula levu ya, vakasukai mai. Sa oti na rua na vula, sa mai tukuna tale vei au o koya, talatala, o yau a 60 kg tu o yau, na nomu masulaki au na siga ya. Io, qo sa 120 kg tale. Tubu, sa levu tale na yagona. Ni sa vakasukai mai, qai sa vakaluveni tale. O, sa dua na ka e Jisu e rawa ni cakava ya. Sega ni o yau, Jisu. Ia kevaka o mani tiko ena bogi nikua, ke o via masulaki, ke o iko rawa ni masulaki iko ga. Emeni? Ia, o iko rawa ni masulaki. Ke dua e tiko i ke, kemuni na gone, kemuni na gone bogi ni mataka, ni na qai masulaki na gone vuli bogi ni mataka, e? Ke dua e dau tauvimate tiko na gone, na gone veitarogi, lako mai na bogi qo, lako mai. Lako mai. O, sa vinaka. Sa tini na noda veivakalotutaki ni o ni sa rui bulabula vinaka. Dua mada noda vakasausau i kea. Jisu dau vinakata meda tamata bulabula. Jisu. 163 ni sere. 163 ni sere. Au sa qai vakacegu tu Jisu vei kemuni. Sa rawa dina na sautu niu sa qai nomuni. 63 ni sere. Sa qase. Sa na mai tinia vei keda na noda lotu ena bogi vinaka edaidai. Da tu cake, da laga sere vua na Kalou. Tamai keimami na Kalou levu, na Kalou sa bula, na Kalou sa tiko. Edaidai, kila o Waniabia na nomuni tiko vakayalo na Kalou. Ena nomuni veitalevi saka tale ga na draki vakarautaki na neimami sokalou nikua, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni vosa sa keimami rogoca nikua sa dusimaki keimami ki na bula. Era sa tu cake na luvemuni, ra vakatakila ni gadrevi na veivakabulai, era sa rawata na bula vou mai vei kemuni. Turaga, ni vakavuia na yalo kece ga. Ni veivakadeitaki tiko na nomuni vosa me keimami sa yadra. Sa rauta na moce, sa rauta na wele, sa rauta na nanumi vuravura, sa rauta na Kalou na veika vakayago. Keimami sa gu me keimami toro vei kemuni, baleta na bula e tu ga vei kemuni Turaga Jisu. Vinaka vakalevu na nodra bula na veiwekani era tu cake e matamuni. Vei ira era siro sobu mai, vei ira era cabe cake mai, ira na itabagone, ira na gonevuli. Vinaka vakalevu na Kalou na gauna talei qo. Era sa rogoca rawa na nomuni vosa. Na levu ni na bula e lomadra na nomuni vosa na Tamai keimami. Ni ira na vakalesui ena bogi oqo nomuni loloma kei na vakacegu. Ra maroroya na ilakolako lesu i vale, me rawa ni ra moce ena vakacegu ena vuku ni siga ni mataka na kena itavi. Na vakalevu na vuvale vei vunivola ni veivakalotutaki. Sa ikarua ni macawa sa mai talevi tiko na iwasewase e rua. Na vakalevu na cabo bula ena vukumuni. Neimami Kalou, keimami sa nanumi ira na nomuni lumuti. Itavi levu era kacivi kina vei kemuni. Ena vuku i vuravura keimami sa vakamuduo ni sa rawa ni rogoca tiko vuravura na nomuni vosa. Na vakalevu na veitokani vinaka vakamatavuvale era vakacacabo tu ena vukumuni. Vakalougatataki saka na nodra bula na lewe ni vuvale. O ratou na itokani, eratou na cauravou, solia tu na nodratou gauna ena kena tokoni ka totaki tu na cakacaka savasava ni lomamuni. Vinaka vakalevu Turaga ni ra na kune ni loloma kalougata tiko vei kemuni. Vaka kina o ratou na itokani eratou siro tiko mai Suva ena yakavi oqo. Eratou sa na baci vakarau cabe lesu tale i Suva ena bogi nikua. Isa neimami Kalou, taunaki na ilakolako, kerea me ra sa na liutaki tiko ga vei kemuni. Sobu tu na vakacegu ni Kalou vei ira vakayadudua. Kei na vuvale mai Namoli, vinaka vakalevu na cabo bula Turaga. Nuinui Turaga ni neimami vata tiko na nomuni loloma kei na nomuni veivakacegui. Vakadeitaki keimami ni bula e tu ga vei kemuni. Kerea saka na nomuni loloma levu Turaga. Na loloma i Jisu Karisito na Luvemuni, kei na veivakacegui ni Yalomuni na Kalou na Yalo Tabu, me sa neimami vakaveiwekani, vakaveitokani ena bogi oqo. Veisiga ni neimami bula ko ni kila na Kalou e se vo, Turaga, me kakua sara ga. Emeni. Jisu. Emeni.